Mr. Cab Driver won't stop to let me in. Mr. Cab Driver don't like my kind of skin. Ajde lagano, onda nemoj prejako. Goran, drago mi je, mali, drago mi je. Damjan, drago mi je, mali. Ja čekam stavim kaču. Ajmo, Marko. Kaj sam ovo? Šta je ovo koje će ovo koristiti?